Exotic Seafood, Seychelles Magical Cocktails e bann liv ki'nn gagn ekri par Misie Flavien Joubert. E osi, li ena sa liv Refugee ki enn bonpe ou devret aprann enn bonpe ladan. Azordi, nou fer konesans avek sa bann liv ki Misie Flavien Joubert inn ekri e ou ki dan lakour, zisteman, fer li parey ou labitid, telefonn nou lor 4 28 97 64 e sou le text nou, biensir, BZS 2 52 01 70, e sa nimero pou text, komanter, kestion ki ou ena lor bann liv ki Misie Flavien Joubert inn ekri ziska prezan. Alors, bienveni dan Topik Konversasion. Misie Joubert, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va bomatin? Tre bien, mersi. Ou mem, bonzour tou oditer kot lakaz. Mwa osi, mo tre, tre bien. Alors, nou pe koz Exotic Seafood, Seychelles Magical Cocktails, nou koz Refugee, tousala, e bann liv ki ou'nn ekri. Mwa, mo'nn konn ou koman enn principal toultan dan tourism. La, azordi, mo vwar ou pe ekri liv. Kwa ki'nn inspir ou, ki'nn inspir ou pou ekri liv? Bon, letan mo ti pe fer mo letid dan Langleter, kone nou bann profeser toultan dir nou, fode nou take the extra mile. E si nou pou al teach enn zour, alor fode nou pa zis teach, servi bann eleman ki dimoun inn fer pou nou teach avek, me nou osi, koman enn profeser, se nou travay pou nou fer bann resers e come up avek bann piblikasion. E sa ti motiv mwa depi Langleter pou mwa koumans vinn enn writer. Ki rezon par deryer sa? Bon, ou kone, i bon letan ou enn profeser, ou kit serten legacy deryer, kot, parey mwa pou lemoman, mo ena apepre 450 a 500 etidian par an, ou kapav dir, pe lekol. E letan mo etidian i kit lekol, ou kapav dir, lamazorite zot, zot inn fini vwar sa bann liv, e ena ki ena sa bann liv, e zot pe servi sa bann liv, e letan zot vwar ou, osi ou vwar zot, zot pa rapel ou zis koman enn profeser, me zot rapel ou osi koman sa dimoun ki'nn kit kiksoz deryer pou zot servi, zot zanfan servi e zot tizanfan servi. So, vwala, se sa rezon ki pous mwa pou mwa gard boukou bann linformasion ki mwa mo'nn aprann pou kit deryer pou lavenir. Misie Joubert, tou sa bizi ki ou bizi, nou konn ou bizi, pas isi laba, ou angaze avek STB, si mo kapav dir, laplipar ditan, STA. Ki ler ki ou pou ekri tou sa bann kiksoz? Ki ler ki ou gagn sans partaz sa moman? Bon, ki nou fer kot lakaz, sakenn ena so travay. Kone, mo ena de fiy, e biensir mo madam, ki nou fer, nou partaz sakenn so travay, e nou partaz sakenn so ti letan repo, ou kapav dir, kot la sakenn i fer sa ki anvi fer. E mwa, letan mo ena mo 2 zer d'tan repo, oubien 3 zer d'tan, ki pou mwa fer sa ki mo anvi fer. Ena roster koumsa? Exakteman, pa enn roster. Nou fer boukou kiksoz ansam an fami, me selman tou le semenn, spesialman dan dimans, sakenn li ena so 2 zer d'tan, 3 zer d'tan solo, ou kapav dir. E la, mwa, mo servi sa pou mwa ekri mo bann liv. Exakteman, se sa. Savedir ou pa kwi manze dan lakour? Non, biensir, letan mo lor rota pou kwi manze, lor roster pou kwi manze, mo kwi manze. Letan mo lor roster pou netway lakwizinn, netway bathroom, netway lasam, mo fer. Letan mo lor roster pou mo drese, mo drese. Pa ekri dimoun la. La pa ekri dimoun la. Ekri zis letan mo gagn mo ti letan lib. E sa-la, Exotic Seafood, li ti enn, mo kapav dir ti enn hit letan li ti sorti, e apre ti ena sa Seychelles Magical Cocktails ki osi ti enn hit, ki dimoun aprann enn bonpe kiksoz, mwa osi mo'nn pas ladan, e kote ou'nn amenn pou mwa, mo dir ou mersi. Akoz Seychelles Magical Cocktails, Exotic Seafood? Bon, premie Exotic Seafood, se te akoz mo premie fiy, li pa ti le manz pwason. Li pa ti manz pwason ditou, e mo ti bizin vwar ki manier mo fer sa ti fiy manz pwason. Alor, mo ti come up avek sa bann reset, e prezan letan nou ti fer sa bann reset, mwa osi, mo ti fer li inplike ladan. An realite, sa premie liv, se mo premie fiy ki'nn fer tou bann typing ladan. Li ki'nn tip tou. Inn montre lintere? Exakteman. E ou pa pou le krwar, azordi, Carole inn marye, inn marye avek enn dimoun ki so biznes i pwason. Ah bon? So, bon, mo krwar mo'nn bien fer. Ti vo lapenn. Ti vo lapenn. Mo deziem liv, sa enn cocktail, mo deziem fiy ki ou konn li bien, e li, li pa ti le manz ni fri, ni legim. Alor, exakteman. Alor, nou ti bizin vwar avek mo madam, ki manier nou fer sa fiy manz fri avek legim, si kanmem li pa solid, nou fer li liquid. Prezan nou ti come up avek bann mocktail. Mocktail, savedir bann cocktail ki napa lalkol ladan, kot bann fruits avek vegetables gagn blend e tou sa. E nou ti fer li osi partisip ladan. Savedir mo deziem fi osi partisip dan fabrikasion sa bann mocktails, biensir avek mo madam, e tou nou bann portre nou ti noumem. Tou portre dan sa liv nou ti noumem. Mintnan pou bann cocktail, letan mo ti general manager dan lotel Praslin, letan lapli tonbe, ti napa nanye pou nou fer avek bann klian, e la nou ti fer klian fer bann konpetision cocktail, e mwa osi mo ti fer konpetision cocktail ek bann klian. Prezan bann cocktail ki mwa mo'nn come up avek, mwa bann prop kreasion, mo'nn met dan sa liv ki mwa mo'nn fer avek mo bann klian e avek mo bann mocktail ki mo'nn fer pou mo deziem fi aprann e kontan apresie frwi avek legim. E azordi, Carole, li manz tou sa frwi ek legim. Li manz tou sa frwi ek legim. Ou'nn trouv enn fason. Exakteman, se sa. Anou, avek letan ki permet nou, Misie Joubert, Refugee. Wi. E li, mwa, mo'nn gagn sans, enn bon pe letan, ou'nn fer mwa gagn enn kopi e mo'nn gagn sans pas ladan. Bon, pou dir ou, mwa, fransman, napa enn letan ki mo pa'nn anvi pa pran li pou kontigne vwar what comes next. Wi. Ann al lor Refugee, akoz Refugee? Bon, ou kone, Carole, letan mo ti pe fer mo letid aletranze, lor scholarship, e mo ti Cyprus, e lager ti gagn deklare, e la mo ti gagn mwa inkarsere dan enn refugee camp pou 3 mwa. 3 mwa, en? E pandan sa bann 3 mwa, mo'nn vwar enn kantite kiksoz inn pase. E ti napa manze, ti napa delo, ti napa sanitasion, ti napa twalet. E apre mo explik ou mannyer mo ti viv. So, alor, letan mo ti gagn evakie, biensir, letan mo retourn Sesel, enn de mo bann zanmi, mo rakont zot enn tipe, mem mo bann fami, mo pa rakont zot tou. Akoz mo pa ti anvi ouver bann wounds, ou kapav dir. Me prezan, sa sitiasion inn fatig mwa, ou kapav dir, pandan sa dernie 40 an. E enn ler, mem letan mo dormi, mo vwar koumsi bann serten sitiasion ki'nn pase. So, mo ena de trwa koleg, biensir, e zanmi, e mem fami osi, e mem mo bann dimoun ki mo'nn travay avek dan Minister Ledikasion oparavan, li dir mwa, "Flavien, come up avek enn liv, ekrir enn liv." Me mintnan, letan mo pou ekrir sa liv, mo mazine, lekel mo bann lodians? Lekel dimoun ki mo ti a kontan lir sa liv? Parski mo pa anvi ekrir sa liv pou mwa explike ki letan mo ti dan kan refizie, mo'nn vwar dimoun ki'nn vini mank lebra. Ena dimoun ki'nn vini dan plastic bag. Mo pa'nn anvi fer sorti sa bann atrosite. Sertennman, napa boukou dimoun ki anvi tann kiksoz koumsa. So, alor, letan mo ti zwenn mo zanmi Martin Kennedy, nou'nn diskite ansam. Prezan nou ti dir Martin Kennedy, li principal, ansien principal lekol. Mwa, ansien principal lekol. Alor nou realize pou dir, nou toulede nou ena preske mem, ou kapav dir, hobby. Mem gou. Mem gou. E prezan, nou dir, be ok, akoz nou pa ekrir sa pou bann zenn Seselwa ki pe pas, pa zis dan serten sitiasion, me osi pou motiv zot, pou zot turn bann challenges dan bann sikse, ekrir pou bann paran ki zot osi zot pe face serten challenges, ekrir pou bann careers guidance dan bann lekol, pou zot kapav gid bann marmay, e osi ekrir pou bann teachers, akoz apart from a motivational book, li osi enn guideline pou bann zenn marmay e osi enn reading book. E la prezan, dir nou ou bann skill. Ou pas dan kour, ou dir, wi, bann skill ki ou kapav sirviv sa. Wi, alor, Carole, premie kan, letan mo ti gagn evakie, mo ti gagn amenn dan enn kan. Premie kan, napa delo, napa twalet, napa manze e tou sa. Ler ou war sa pou premie fwa, ki manier ou santi ou? Bon, ou kone, Sesel, mo sorti dan enn fami ki ase, nou pa eze, ou kapav dir. Apel sa fami mizer, letan mo'nn al scholarship. So, mo lavi dan Sesel ti ase difisil. So, letan mo'nn face sa bann challenge o debi, mo'nn regard li kouma mo ti deza enn refizie dan Sesel. Koumsi, so, ok. Pou mwa, li parey enn kontiniasion. So, it was okay pou koumanse. Me letan, dan premie kan, mo vwar pou dir, letan mo anvi al, mem dan Sesel, sa letan, si nou ti ena pit latrinn, so mo ti ferme. Me la, ou pe vwar, ou pe squat dan enn gran transe, plizier dimoun obor ou, ki deza, li fer ou tre inkonfortab. Mintnan, letan ou pou al dormi, ou dormi dan enn latant, li donn ou enn blanket, li donn ou enn kwiyer avek enn lasiet, e sa blanket, kwiyer, lasiet la, li parey enn kiksoz presie, ou bizin mars avek sa, enn bout lor. Parski si ou pa mars avek, lezot refizie ki vini, ki napa pou pran. Zot pran, ou le dir mwa? Me biensir, be, parski dan enn kan refizie, ou enn number, ou napa enn non, ou just a number. Si ou regard lor Google pou lemoman, Cyprus, li obor Lasiri, hein? E regard sa bann kan refizie ki pe pase Lasiri. E listwar, li repet ankor, parski se te bann Tirk ki ti anvayir Cyprus, kot lager ti deklare, e la, bann Tirk inn anvayir Lasiri. Li preske parey, letan ou regarde. So, li vreman difisil. Alor, mwa, pou mwa kapav survive, ki mo ti fer, mo ti fer sir pou dir, akoz bizin met lani pou al rod manze de bomatin, lani pou met, pou gagn delo e tou sa. Savedir, letan ou ariv devan, si manze inn fini la, ou pa pou manze azordi, parski napa. Demin, ou a bizin vini. E ena dimoun ki leve gramatin pou gagn sa ti breakfast. E letan fini breakfast, zot pa sorti pou al okenn par, zot reste la mem pou sa lunch. Konpran? E li ti vreman, vreman difisil. Me selman, apre enn serten letan, mo dir, bon, si mo gagn mwa enn manze par zour, mo gagn mwa enn tipe delo, mo pou kapav survive. Alor, sa se te premie kan. Apre, mo ti gagn move dan deziem kan, ki ti vinn pli difisil ankor. Akoz la, ti ena boukou bann lezot dimoun ki ti vini, boukou bann Albanien, boukou bann Grek, boukou bann Sipriot, e tou sa, bann melanz. E la, dan sa deziem kan, pou mwa kapav gard mwa senn, ou kapav dir, mo ti form mwa enn laklas avek bann zenn, letan mo dir bann zenn, bann teenagers, e apre bann dimoun ki, bann zenn dimoun. E la, mo laklas, mo ti montre zot pou koz angle avek franse, parski lamazorite zot, parey mo dir, se te bann Grek avek bann Albanians, e bann ki pa ti konn angle, franse, mo ti fer mo laklas, e letan mo ti fer mo laklas, lotorite, savedir bann British Army ki ti pe vey nou avek United Nations, zot ti kontan parski mo ti gard sa bann refizie an group, an team, e mo ti gard zot moral anler. Me, Carol, mo kapav dir ou, pou dir, apre de semenn, mo pe teach, letan mo refer enn assessment, napa nanye ki sorti, akoz li montre ou ki savedir anxiety, letan tou dimoun pe koz lor anxiety, tou dimoun anxious, tou dimoun pe panik. So, sa ki mo pe aprann, sa ki mo pe montre zot, zot aprann sa zour la. Apre, li sorti dan zot zorey, parski, exakteman, se sa. So, me selman, I was happy ki sa erdtan, de zerdtan ki mo ti pase avek sa bann refizie, mo ti gard zot, ou kapav dir, senn, e mwa osi mo ti reste senn. E mintnan, pou bann paran, bann dimoun aze, ki mo ti fer, mo ti ena enn lot laklas. E la, mo ti rakont zot zistwar. E ki bann zistwar mo ti rakont zot? Bann zistwar pou motiv zot. Parey? Non, mo ti rakont zot bann zistwar, bann fairy tales, ou pa pou le krwar. Mo rakont zot zistwar trwa pti koson. Ou pa pou le krwar, trwa pti koson, mo ena enn gran laklas, avek enn pake bann dimoun aze e tou sa. E rezon deryer sa trwa pti koson, pou mwa fer zot ena sa vizion, ena sa, ou kapav dir, krwayans pou dir zot pou sove demin. Savedir, trwa pti koson, exakteman. Premie ti fer lakaz an pay, lelou ti soufle, ti kase. Deziem, lakaz an tol, lelou ti soufle, ti kase. E trwaziem, ou konpran? E la, zot ti kontan sa. E deziem, mo ti rakont zot zistwar Little Red Riding Hood. Ou rapel? Little Red Riding Hood, kot lelou ti manz so granmama, e lelou ti dormi lor lili, e letan Little Red Riding Hood ti dir ek li, "Be granmer, akoz ki ou ena gran zorey, ou ena gran ledan?" Ou konpran? So la, pou mwa dir sa bann dimoun, ou kapav dir, méfiez-vous. Wi, nou dan lager, alor nou bizin mefie tou kiksoz ki pe ariv otour nou, parski mem kanmem nou ti dan kan refizie, me nou ti dan sant lager, konpran? E apre, dernie, pou fer zot vreman motive, mo ti rakont zot zistwar David and Goliath, kot lennmi, li kapav vini avek tou so bann tank, avek tou so bann fizi, me nou, avek nou lafwa, nou pou sov nou lekor avek sa ti fles ki nou pou anvoy lor fron sa lennmi, nou pou tap sa lennmi, e sa lennmi pou mor, e nou tou nou pou gagn sove. Ki zot reaksion? Be zot ti motive, zot ti kontan, e zot dan kan refizie, zot ti apel mwa Flavios. Prezan, mwa, avek sa, mo ti ena enn zoli afro, enn zoli brown afro, e mo ti gagn rekonnet partou dan kan refizie, e mem prezan bann solda, ti fer mwa vinn travay, bon, pa travay, me donn enn ti koudme dan zot mess, dan zot mess, kot bann officers' mess. E la, dan officers' mess, kot manze, ti ena boukou, parski enn ofiser bizin manze. Prezan la, ki mwa mo ti fer la, mo ti manz mo kapasite, mo kapav manze. Apre, mo ti pran de, trwa par, mo amenn pou mwa donn mo bann koleg refizie. Hein, savedir, pa ti pou gagn problem. Be, bon, ti bizin fer sa parski pou mwa, mo ti ena mo laklas, mo ti ena mo bann etidian. So, zis pou explik ou, Carole, mwa, mo ti enn teacher depi dan kan refizie. Wi. Apre mo trwaziem kan, mo ti gagn evakie dan enn Hercules plane. Hein, zot konn bien, bann gro avion Hercules, e se sa avion, napa seat ladan. Ena, sa bann seat, li parey bann lakord, kot ou, biensir, ou gagn mare ladan. E akote mwa, mo rapel, letan mo ti pe gagn evakie pou amenn dan trwaziem kan, ti ena enn fi inn asiz ar mwa. Prezan, li ti pe plere, a chaudes larmes, pe plere, plere, plere. Prezan, inn atrap mwa lor mo lipie letan avion i take off, akoz ki sa avion, li bizin pas anba, akoz pou zot evade bann radar. Parski nou ti pe fly dan en war zone. Me sa ti fi, li ti pe plere, li ti pe atrap mwa for, mo pa kapav tir so lame lor mo lipie, mo krwar li ti pou desir mo lapo avek mo kanson e tou sa. Me mo les li atrape for. Me par kont, suddenly, li pe plere, mwa, li aret plere, li regard mwa, li riye. Mo dir ek li, mo dir, "Be, mo kontan ou riye, be akoz ou riye?" Li dir mwa, "Be akoz ou latet, li parey latet tang." Vre, akoz mo afro, ou konpran? Mo afro, mo pa'nn lave pandan 2 mwa. Ou konpran? E vre, bon, la mo realize pou dir, konpran? Me selman, mo ti kontan. Prezan, mo dir, "Be, si mo afro, li fer ou riye, li fer ou happy, I'm so happy." Konpran? Pa dir mwa, sa afro, inn fors ou kit sa afro mem. Be, ziska azordi, mo napa ditou. Ou pa anvi kit sa afro, non? Be, mo deziem fi, ki li le fer so seve parey pou mwa, afro, e ki natural, e toultan li dir mwa, "Daddy, les so seve gran, li a vinn afro." E zisteman, ou ki dan lakour, ki Misie Joubert pe dir, vwala, sa liv, se Refugee, vwala sa afro lor la, ki manier li ti ete, e mwa, ou pe met bann debarder sa letan. Hein? Wi, an realite, pandan sa letan, se tou ki mo ti kapav afford. Me vre, parski zoli afro. Wi, wi. Akoz nou ti napa linz, biensir. E trwaziem kan, kot nou ti ale, Carole, ti napa delo, selman sa kan ti obor lamer. Alor, ti les nou al bengn dan delo sale, me selman ti napa delo dou pou rins nou avek. Alor, picture mo afro ti vinn pli parey plim tang. Tang mem. Parski la, ti ena delo sale ladan. Me selman, erezman, ena dimoun ki'nn kontan. Wi, an realite, sa afro, sa prezantasion, sa, li fer mwa gagn sa, ou kapav dir, mo'nn vinn famous dan kan kouma Flavius Afro. From Seychelles Afro. Misie Joubert, ou kone, nou napa ase letan pou koze, me selman mo kontan, nou gagn enn tigit letan, nou koz lor bann liv. Selman antou, konbien liv li fer la? La, antou, li fer kat ki mo'nn pibliye, hein. Premie, mo'nn pibliye Langleter, deziem, Langleter, trwaziem osi Langleter, e la katriem, mo'nn pibliye li Moris. Selman mo ena ankor de ki mo ti'nn anvizaze pou sorti avan Desam, me biensir, avek sitiasion, kikfwa, si tou permet, mo va fer sorti lane prosenn. Sa lot ki mo pe sorti la, pou bann zenn, pou bann zanfan, li enn culinary book lor healthy foods for the youth. Apre tou sa letan, ki rezon par deryer prezan la ki ou anvi koumans ekrir, pe ekrir, pe ekrir, pe ekrir, apre tou sa letan? Ki so rezon par deryer? Bon, akoz, bon, parey mo dir ou, apar ki Langleter, ki mo bann teachers ti montre mwa sa, kone, letan nou pe lekol dan Sesel, ena ler kikfwa nou pa tro pran kont ki letan nou bann lecturers, nou bann teachers ti dir nou. Ou kone, mo ti lekol Bon Pasteur, pou mo bann lekol primer. E dan lekol Bon Pasteur, tou le vandredi, bann teachers ti donn nou de peryod, savedir de peryod 55 minit, li fer nou 110 minit, e sa, nou ti apel sa reading time. E zot ti fer sa 2 zer, 3, wi, 2 zer 50, zis avan ler lekol li large pou al seope dan weekend. Alor, picture ou, Carole, sa letan, ou pe look forward pou weekend. Pou weekend, e ou ena ou 2 zertan pou ou lir. E sa lir la, li pa ti zis ou vini ou lir. Ou bizin dir ki liv, fer enn ti summary lor sa tit sa liv, akoz ou pe lir sa liv, e la ou lir sa liv dan laklas. E la, mo ti a kontan dir si Madam Florence Benstrong pe ekout mwa, mo krwar li pou riye, parski mo krwar li ti enn sa bann teachers deryer sa. E Carol, prezan, ki arive, se ou ti bizin met ou pare pou lir tou le vandredi avan ou al sey ou. Me lor lot kote osi, ou ti ena ou enn sitiasion kot zot fer ou ekrir enn ti zistwar, apre pou ou lir devan laklas, devan tou dimoun. E sa inn motiv mwa, e mo kapav dir enn gran mersi tou sa bann teachers Seselwa ki'nn teach mwa dan primer, avan ler mo'nn al segonder, avan ler mo'nn gagn mo scholarship. E mo mazine ena enn, sa i bizin enn ou etidian, inn avoy enn ti text la, li dir, "Bonzour Carol, bonzour Misie Joubert, bonzour osi ki pe regard nou la bomatin, atraver ou profesion, i montre ki inn ede pou devlop ou konesans dan lar ekriven, enn bon per de fami." Sa i dimoun ki'nn avoy enn konpliman pou ou. Mo dir mersi mo etidian. Mo mazine li enn ou etidian an mem tan. Mo dir li mersi. E avan nou termine, Misie Joubert, mo pa pou kapav pa demann ou sa, e osi mo war enn text ki'nn tonbe an konsernan sa, ou war nou sitiasion dan nou pei, manier pe deroule, la nou ena de local transmission, nou kapav dir, parmi antou i fer sis bann ka pozitif, ou kouma sa principal STA, nou war lekol primer, segonder inn ferme dan pei, e STA zot osi, zot ankor an mouvman, napa nanye ki pe arive. Zis brefman, donn nou enn tipe zot sitiasion, akoz zot pa'nn ferme, e etandone ki zot frekant enn bon pe touris osi, ki ou panse lor la? Ki ou sitiasion la, right now? Bon, Carol, ou kone, nou ti pe esper, biensir, lasante avek lotorite pou donn nou permision, akoz an realite, letan ti'nn anonse lekol pou ferme. E mwa, mo'nn avoy enn email deswit pou mo bann direkter, mo dir ferm lekol. E dir kouma se direkter, inn avoy mwa enn lot email, dir mwa, "Non, Misie Joubert, pa nou ki sipoze ferme, bann lekol primer, segonder." Me la, mintnan, yer nou ena enn meeting avek DRDM. Mo mazine kiksoz kapav gagn anonse, kikfwa azordi oubien kikfwa demin. Selman, definitivman, lekol pe al ferme. E nou osi nou ava vinn parey bann lezot lekol. E bann etidian, i kapav reste se zot, bann paran, zot latet ava anpe. E par kont, nou, kot lekol, nou ena enn ti team ki nou pou reste, pou nou kapav kontribie anver ed sa team DRDM ki pe ede lor non-medical. Letan ou dir ede, ou pe dir ede avek, an term manze, ou pe dir? Wi, se sa. Akoz ki nou'nn deside la, parski nou, nou ena de gran lakwizinn kot lekol, nou pou kwi bann breakfast, lunch, dinner, pou donn bann dimoun ki pe travay, parey bann drayver, kikfwa tou bann dimoun de servis, toulezour. E la, nou pou fer trwa lekip, mwa ki pran sarz sa lekip. E la, pou napa dimoun andeor ki pou vinn kot lekol. Napa etidian non pli. Non, pou napa etidian. Mo pou ena mo team, e mwa, mo pou head mo team, e nou, nou pou fer tou kiksoz. Dimoun andeor ki pou ena, se zis bann drayver ki pou vinn sers sa bann manze, pou amenn, pou al delivre. E biensir, kikfwa, mo mazine kikfwa kot gate, nou riske ena security ki pou donn nou enn ti koudme. Konbien manze la? Bon, pou koumanse, nou pou koumans avek 50, apre nou pou ale lor 400, 450. Me selman parey lekol, nou kapav cater pou apepre 1000. Hein, nou kapav fer 1000 breakfast, 1000 dezene, 1000 dine par zour. Wi, wi. Sa, parey mo dir, sa pou take away, hein. Alor, sa, i pou nou kontribision kot Lakademi Tourizm, anver donn enn ti koudme sa team ki pe ede avek sa sitiasion ki nou ladan azordi. Tann nou pe koze, mo pa kone si ou osi ou ti dan sa bann group ki'nn tom dan panik, ou pankor tom dan panik, ou? Non, Carol, an realite, letan mo'nn sorti dan sitiasion 3 mwa kouma enn refizie, napa nanye ki fer mwa panik. Akoz mo ena telman enn gran lafwa ki mo toultan met devan pou dir, nou pou sorti dan sa sitiasion. E tou dimoun, mo ti a kontan dir zot, ena lafwa, ena sa krwayans, ena konfians avek nou bann dimoun medikal, DRDM, ki pe donn nou enn ti koudme. Wi, nou pe pas dan sa sitiasion, me mo garanti zot ki nou pou sorti dan sa sitiasion. E nou tou nou pou come out venker, parski nou tou nou pou aprann enn leson e nou pou viv pli bien apre. Mo mazine Dokter Gédéon avek son tim, zot ena tou sa kapasite, e nou, parey mo dir, nou depan lor zot, nou, pou lemoman, kan nou bizin rely lor zot, se zot ki bann profesionel dan sa kote konsern sa, nou pa, mwa ek ou, nou pa profesionel dan medikal that large, me selman nou bizin rely lor zot. Alor, nou bizin donn zot tou nou sipor kot zot merite, mo krwar, dan plas asize, bonbarde, fer bann zafer ki pa devret. Wi. Bon, an realite, mo ti ava pran sa lokazion pou mwa felisit Dokter Gédéon, Dokter Louange, avek tou lekip ki pe travay tre, tre dir. Ou war zot fatige, ou war zot figir, ou war zot fatige. E mo ti ava dir zot, kontigne, ena lafwa. Mo krwar tou Seselwa pe priye avek zot. E parey mo dir, Carole, nou pou sorti venker. Fodre nou sorti venker, Misie Joubert, ler ou gete, fodre nou sorti venker. E kantite, e mo krwar nou kapav konte, mem si azordi sif inn ariv sis, nou pa kone disi azordi ziska bann zour ki pe vini, si ena ki pou ogmante, omwin si nou pou reste sis, me selman pou lemoman, nou vwar nou kapav contain, ena dimoun ki pe gagn anxiety, ena dimoun ki gagn panic attack, mo mazine i normal, akoz premie fwa nou pe pas dan enn sitiasion parey. Wi, parey mo dir, mwa, mo'nn vwar bann atrosite ki vreman, vreman difisil, e nou pa ankor vwar isi, e parey mo dir, se pou sela mo kapav asir bann Seselwa pou dir nou pou sorti dan sa sitiasion e nou pou sorti tre, tre bien avek enn leson ki nou pou aprann, ki pou ed nou ek nou fami pou lefitir. Savedir la, STA, zanfan kan i pou al dan lakour? Bon, mo mazine, si lanons i fer demin, mo mazine, biensir, i ava pran lefe imediatman. Selman mo asire pou enn lanons pou gagn fer. Savedir bann paran avek bann etidian, zot napa nanye pou zot trakase, sa ki zot pe atann pe vini. Mwa osi, mo pe atann avek pasians. Pa pou mwa pran konze, me akoz mo ena sitan etidian, mo ena 450, pre 500 etidian, gran group, preske 80 staff. E i vinn enpe difisil pou manie e pou kapav gard zot moral anler, spesialman bann staff. E nou kapav ziska mintnan. So, lanons pe vini e, parey mo dir, nou pou konkerir sa sitiasion. Fodre nou think positive. E Misie Joubert, mo gete, ou pas dan bonpe kiksoz, mo kapav dir ou eksperyanse dan tou sa bann kiksoz, ou fer bonpe pei, ou dormi dan transe, ou fer bann zafer. Zis mo demann ou sa kestion, mo kone si ou pou kapav reponn mwa. Boukou nou, akoz nou tann dir lockdown, partou dan bann gran pei kot Itali, Wuhan, partou inn ariv bann lockdown. Eski ou krwar nou, nou pei, etandone ki nou popilasion i sa tipti, eski ou krwar i bon koumsi pou nou antre dan lockdown la, right now, kot nou ete? Bon, mo pa dir right now, Carole. La, parey mo dir ou, repons ki mo pou demann ou, sa se mo repons personel. Mo pa pe dir ou lockdown la pou lemoman. Selman, si kiksoz i vinn enn tipe pli grav, mo krwar, Carole, biensir, enn desizion pou bizin gagn pran, parski kouma ou kone oumem, se medikal ki'nn dir nou, pou dir sa bann kominikasion personel ase pros, bann kontak ase pros, se sa osi ki, ou kapav dir, agrav lasitiasion. So, mwa, pou mwa, parey mo pe dir ou, mo sitiasion personel ki mo santi, ki si sitiasion i al boukou pli grav ki pe ale la, nou pou napa swa, me kanmem pou pa boukou letan, parski nou bizin ena enn kontrol. Parski se kontrol ki pou anpes nou ariv dan enn sitiasion pli grav ki ena. Me selman sa, mo ava les avek nou lotorite pou zot fer zot desizion. Lokal. Mo mazine nou a praktis nou social distancing, nou a fer nou responsabilite, nou pran nou hand sanitizer, parey nou pe gagn dir pou fer bann konsey, nou kontigne swiv nou bann konsey. Exakteman. Parski mo mazine, media pe fer kantite, e lasante pe fer kantite, tou pe fer kantite. Zis ekoute e praktis. Nou felisit zot, Misie Joubert. Mersi boukou osi, ou'nn fer ti letan la bomatin pou vinn kot nou, pou donn nou bann detay lor bann liv. Mo mazine ou a kontigne ekri, kontigne ekri. Bon kouraz e bonn sans. Mersi, Carole, e felisitasion, Dokter Gédéon, Dokter Louange, avek tou lekip. Kontigne sa bon travay. Mersi. Egalman, mwa osi parey.